Mientras tanto, gadan man ang sarupang rider ni motorsiklo matapos mabudalan inikan sa pampasayrong bus sa banwaan kan Baao Camarines Sur kan nakaging Sabado. Sa Ibrilda, naka-alerto 24. Gadan ang rider na si Roberto Bulalakaw Jr. kan makalasik sa pigmamaneho kay ni motorsiklo kan Sabado. Makuring tama sa payo ang sinapo kan biktima. Sarong pampasaherong bus ang nakabangga kay Bulalakaw matapos magprobar ini mag-overtake sa sarong tricycle. Bigwang kakulangan si bus driver tapos nagday kaya siya nag-surrender na nabali na flag down siya duman na sa daraga. Dahil tulos nagsuko ang driver kan bus na nabistong si Esteban Serrano. Alagad may uman subot ining planong magdulag sa mga otoridad. Sigun ki Sereno, nag-iekis na ang dalaga ni Bulalakaw kan makasabatan niya ini, asin ini na mismo ang subuot, nagbangga sa pigmamaneho niyang bus. Natumba siya, doon nalaban siya sa side ko. Nasa angatan na ni magkakanigong kaso ang driver kan bus. Na-file na po ang kaso kontra duman sa akusado ng reckless imprudence resulting in homicide. Ibrildahan, naka-alerto 24.